Jagannath, Jai Jagannath, Jai Jagannath. Good afternoon. I am Professor. I belongs to Baleshwar near Sadakunta in state of Odisha. Now I am going to discuss today's the class is the poetry class, means the first in rhyme but first in poet as a plus 2 first year arts, science and commerce for students. That the stopping by woods on a snowy evening. Stopping by woods on a snowy evening by written by Robert Frost, who was born in 1874 and died in 1963. In that topic is totally based as about the natures. Means the Robert Lee Frost is the loved of American citizen and is also loved in the natures as about the surrounding or surrounding for itself. First for now I am going to discuss about the author. Then after the discussion about the poet. Okay. Now I am going to about the author. Who was the author and what is the born and the death in that, and about the charisma, the qualities is about the writing the story by writing the poem of the Robert Frost. Robert Lee Frost, the perhaps the best loved of American poets, who was born in 1874 in the San Francisco of California near the America, mean the Washington DC or the Northern America. He was taken to a Lawrence of his father when he was 10 years old. He married as about the classmate of the high school classmate. The name is Eleanor White. That is the married of him as about the life partner, or the former friend of the high school. He wrote the so many books. The first for as a Voyage of Hill, that is the first poem of the Robert Lee Frost in the date of 1913. Okay. But in coming to 1913 means the 1912 he was returned to the America from England and started the inhabitant in America. Then have to start the first in poem. The poem is the Voyage of Hill. The voyage wheel means a pillar committee develop करे. Okay. The voyage wheel is first the poem is about the Robert Frost have written in the 1913. Then 1915 he returned to America and settled a farm of New Hampshire. He also wrote the so many poems, as like in first one is the Mountain of Interval, that is 1916. The New Hampshire, the 1923. The West Running Brook, the 1928. The Further Range, perhaps 1936. And the Witness of Trees, 1942. They have so many poems and poets have to written by the Robert Frost. Then now I am going to discuss on about the poet. Listen. And the Robert Frost have winning by so many prize, by rewards. They have to so many means the 4 times. That is the Plotter Prize for the poetry in 4 times. Next I am going to discuss on about the poet. Stopping by woods on a snowy evening, perhaps the present a thought that passed through the poets, and he the poet's mind as he stops his house. Well, in a wood of evening, when the snow began to fall, at the time the poeter had to return of his home by the help of the horse. Then he mostly attractive. He mostly towards the nature. He loves to nature very much. Then he thought after some time have to standing near the forest and going to happen the so many natures to climates. Okay. Now I am going to discuss as about the poet in Odia version. ठीक अच्छी मुझे ताको पढ़े बुझे दूची ओडिया भाषा रे. Stopping by woods on a snowy evening. Okay. Who is written by Robert Frost.
was born in 1874 and died in 1963. Whose woods these are, I think I know. His house is in village, though he will not see me stopping here to watch his woods fill up this show. My little horse must think it cruel to stop without a farmhouse near, between the woods and Fortune Lake, the darkest evening of the year. He gives his harness well a shake to ask if there is some mistake. They only under the sound of the sweep. Oh, easy, wait, the dowry flake. The words are lovely in the deep, but I have promised to keep, and I miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. Okay? First for whose woods these are, I think I know. Whose woods means whose it's, that is the ଆମେ କହିବା ଦ ପ୍ରାଇଭେସି. ପ୍ରାଇଭେସି ମିନ୍ସ ଯେଉଁ ଜଙ୍ଗଲଟି କାହାର ମୁଁ ତାକୁ ଜାଣେ. ଏଠି କାହାର ଜଙ୍ଗଲଟି? ୟେସ୍, ନେଚର, ଭଗବାନଙ୍କର. ଏଠି ରାଇଟର କହୁଛନ୍ତି, ଏଠି ରବର୍ଟ ଫ୍ରଷ୍ଟ have to given is about the idea of natures, about the idea of the woods, jungles. Okay? whose woods these are, I think I know means ମୁଁ ଜାଣେ, ମୋତେ ଜଣା ଅଛି. is about to the এই ଜଙ୍ଗଲଟି କାହାର ବା ଏ ଜଙ୍ଗଲଟିର ମୁରବୀ କିଏ, ଏ ଜଙ୍ଗଲର ମାଲିକ କିଏ, ଏ ଜଙ୍ଗଲର ନେତା କିଏ, ମୋତେ ସବୁ ଜଣାଅଛି ବା ମୁଁ ଜାଣିଅଛି ଏ ଜଙ୍ଗଲଟି କାହାର, ଏ ଜଙ୍ଗଲର ମାଲିକଟି କିଏ. ହିଜ୍ ହାଉସ୍ ଇନ୍ ଦ ଭିଲେଜ୍ ଥ, ଯେତେବେଳେ ସେ ତା'ର ଘୋଡ଼ାଟିକୁ ନେଇ ଘର ମୁହାଁ ହେଉଛନ୍ତି, ମିନ୍ସ ଅନନ୍ତ ଦୂର ଅଛି, ମାନେ ଘରକୁ ଯିବା ପାଇଁ ବହୁତ ଦୂର ଅଛି, ଅତ ଜଙ୍ଗଲି ରାସ୍ତାରେ ଯେତେବେଳେ ସେ ଘୋଡ଼ା ଦ୍ୱାରା ସେ ଚାଲି ଚାଲି ଯାଉଛନ୍ତି କେଉଁଠାକୁ, ତାଙ୍କ ଘର ଦେଶେ, ମିନ୍ସ ତା ଘରକୁ ଯିବା ପାଇଁ ବାଟ ଯାଉ ଯାଉ ସେ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି ଏକ ଜଙ୍ଗଲ ନିକଟରେ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି. ଯେଉଁ ଜଙ୍ଗଲର ମାଲିକକୁ ହିଁ ତାଙ୍କୁ ଜଣାଅଛି, ମିନ୍ସ ରାଇଟରକୁ ଜଣାଅଛି ବା ପୋଏଟ୍କୁ ଜଣାଅଛି ସେ ଜଙ୍ଗଲର ମାଲିକ ଜଣକ କିଏ. He will not see in the stopping here to watch his woods fill up with snow. Means ସେ ଛିଡ଼ା ହୋଇ ନାହାନ୍ତି ଦେଖିବା ପାଇଁ, ଅର୍ଥାৎ she will not see me stopping here, ଅର୍ଥାৎ ସେ ମୋତେ ଛିଡ଼ା କରିନାହାନ୍ତି ବା ମୋର ଏଠି ଛିଡ଼ା ହେବାର କୌଣସି ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ. ମିନ୍ସ ମୁଁ ଏଠି କ'ଣ ପାଇଁ ଛିଡ଼ା ହେଉଛି ତାହା ମଧ୍ୟ ମୋତେ ଜଣା ନାହିଁ. ଟୁ ୱାଚ୍ ହିଜ୍ ଉଡ୍ସ ଫିଲ୍ ଅପ୍ ୱିଥ୍ ସ୍ନୋ, ଅର୍ଥାৎ ଯେଉଁଠିକି ମୁଁ ଯେଉଁଠି ଛିଡ଼ା ହେଇଛି ବା ଯାହା ମୋତେ ଆକର୍ଷଣ କରୁଛି ବା ଯାହା ମୋତେ ଆକୃଷ୍ଟ କରିଛି ବା ଯାହା ମୋତେ ଛିଡ଼ା ପାଇଁ ବାଧ୍ୟ କରାଇଛି ସେ ଜାଗାଟି ଥିଲା କେମିତି ଜାଣିଛ? ୟେସ୍, ଉଡ୍ସ ଫିଲ୍ ଅପ୍ ୱିଥ୍ ସ୍ନୋ ମିନ୍ସ ବରଫ ଦ୍ୱାରା ଆଚ୍ଛାଦିତ ଥିଲା, ମିନ୍ସ ତୁଷାର. ମିନ୍ସ ଯେହେତୁ ଆମେ କହିବା ଯେତେ ବରଫ ବିନ୍ଦୁଟିଏ ବା ଯେତେବେଳେ ସନ୍ଧ୍ୟା ହୁଅନ୍ତେ ମିନ୍ସ ଦିନ ଯାଆନ୍ତେ ସନ୍ଧ୍ୟା ହୁଅନ୍ତେ, ଠିକ୍ ସେମିତି ସେହି ସମୟରେ ସୂର୍ଯ୍ୟାସ୍ତ ସମୟରେ ଯଦି ବରଫ ବା ସ୍ନୋଫଲ୍ଟା ହୁଏ, ଏ ଯେଉଁ ଜଙ୍ଗଲ ପାଖରେ ଥିଲେ ତାହା ଯେ କେତେ ମନଲୋଭା ତାହାକି ଏଠି ରବର୍ଟ ଫ୍ରଷ୍ଟ ସେ ନିଜେ ମାନେ ଇମାଜିନ୍ କରିଛନ୍ତି, ନିଜେ ସେ ବାଧ୍ୟ ହୋଇଛନ୍ତି ଯେ ଛିଡ଼ା ହେବା ପାଇଁ, ଯଦିଓ ତାଙ୍କୁ କିଛି କାମ ନାହିଁ ତଥାପି ସେ ପ୍ରକୃତି ଉପଭୋଗ କରିବା ପାଇଁ. କାହିଁକି ନା ମୁଁ ସମଟାଇମ୍ ବିଫୋର୍ କହିଲି କି ଦେ ରବର୍ଟ ଫ୍ରଷ୍ଟ ଥିଲେ ଏଜ୍ ଏ ୟେସ୍ ଲଭର୍ ଅଫ୍ ନେଚର, ଯେକି ସେ ପ୍ରକୃତିକୁ ଭଲ ପାଉଥିଲେ, ପ୍ରକୃତି ବି ତାଙ୍କ ଭଲ ପାଇବା ଥିଲା ବା ପ୍ରକୃତି ପ୍ରତି ତାଙ୍କର ସ୍ନେହ ବା ଶ୍ରଦ୍ଧା ଅନେକ ଥିଲା. My little horse must think it cruel to stop without a farm house near. My little horse ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଲିଟିଲ୍ ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଅଜ୍ଞ, ଅଜ୍ଞ ଅର୍ଥ ହେଉଛି ସାଧାରଣ କି ତାକୁ କିଛି ଜଣା ନଥାଏ, ଡାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ଲିଟିଲ୍ ଅର୍ଥ ହେଉଛି ନଟ୍ ଛୋଟ, ଲିଟିଲ୍ ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଅଜ୍ଞ, ଯାହାକି ତାକୁ ମାନେ ସେ କିଛି ଜାଣେ ନା, କିଏ ଜାଣେ ନା, ମାଇ ଲିଟିଲ୍ ହର୍ସ ମୋର ଘୋଡ଼ା, ସାଧାରଣ ଘୋଡ଼ା, ସେ ବା କେମିତି ବୁଝିବ ବା ଏଠି ମୁଁ କାହିଁକି ଅଟକଉଛି, ମିନ୍ସ ତା ମାଲିକ କାହିଁକି ଏଠି ଛିଡ଼ା ହେଉଛୁ ସେ ବା କେମିତି ଜାଣିବ ଯେ. ମଷ୍ଟ ଥିଙ୍କ୍ ଇଟ୍ କ୍ୱାରେଲ୍ ମିନ୍ସ ସେ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହୋଇଯାଇଛି, ସେ ସନ୍ଦେହରେ ପଡ଼ିଯାଇଛି, ସେ କିଂ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ବିମୂଢ଼ ହୋଇପଡ଼ିଛି, କାହିଁକି ମୋ ମାଲିକ ଜଣକ ଏଠି ଠିଆ ହେଲେ, ଏହା ତ ନିଶ୍ଚିତ ନୁହେଁ ଟୁ ଷ୍ଟପ୍ ୱିଦାଉଟ୍ ଏ ଫାର୍ମ ହାଉସ୍ ଏ ନିୟର୍, ଏହା ତ ମୋର ଫାର୍ମ ନୁହେଁ, ଏହା ତ କବିଙ୍କର ରହିବା ଜାଗା ନୁହେଁ, ମିନ୍ସ ଏହା ମୋ ମାଲିକଙ୍କର ରହିବା ଜାଗା ନୁହେଁ, ଏହା ତ ମୋର ରହିବା ଜାଗା ନୁହେଁ. ତଥାପି ଅନ୍ଧାର ସମୟରେ ଦିନ ଗଡ଼ି ଯାଉଛି, ଅନେକ ଦୂର ଯିବାର ଅଛି, ତଥାପି ମୋ ମାଲିକ କାହିଁକି ଏଠି ଛିଡ଼ା ହେଉଛି ତାକୁ ବା କେମିତି ଜଣା, କାହିଁକି ସେ ପରା ଗୋଟିଏ ପଶୁଟା, ତାକୁ ବା ଜଣାଅଛି କି ମଣିଷର ଭାବନା କ'ଣ, ତଥାପି ସେ ବୁଝୁଛି, ତଥାପି ଜାଣୁଛି, ତଥାପି ସେ ମାଲିକଙ୍କ ପାଇଁ ସେ ଛିଡ଼ା ହୋଇଛି. Between the woods and a Fortune Lake, the darkest evening of the year means between the woods and a Fortune Lake means Fortune ଅର୍ଥ ହେଉଛି ସେଇ ବରଫପୂର୍ଣ୍ଣ ହ୍ରଦର ଏବଂ ଜଙ୍ଗଲ, ଏଇ ଯେଉଁ ମଧ୍ୟ ଭାଗରେ ସେ ଛିଡ଼ା ହୋଇଛନ୍ତି କିଏ? ହର୍ସ and his yes and his leader and his ମାଲିକ and his
आम कहवा मुनिब, आम कहवा लीडर, आम कहवा ऑनर। द डार्केस्ट इवनिंग ऑफ द ईयर, अतएव ये ईयर नुहे वर्ष, ईयर अर्थ हूँ दिन, मीन्स दिन सरियते, मीन्स जेहेतु भी राति आसी जाइए, रातिर अपकमिंग रे जे सेठी कहीं रहिले तथापि से निश्चिंत जे तथापि जे ता मालिक एठा रही बोली से जानी से छिड़ा होई, जदिओ से बुझी न पारु नाही जे सेठी कहीं छिड़ा होई, जदिओ या मोर बा आममानकर बासगृह नुहे। ही गिव्स हिज हार्नेस बेल्स ए शेक टू आस्क इफ देयर in some of mistake the other sounds of swift oh easy wind and darling flock। he gives his harness bells a shake, अतएव से ये से किए यस, अतएव कवि को जागृत करने, कवि को मन पकई देवाई, कवि को पुणी आग को जीवाई घोड़ाटी कौन करुच्ची ना बेकर पड़ी घंटी को सी झुली दौची, टंग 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 घंटी बजे दौची, कहीं जड़े दौची हे मालिक, हे ऑनर, हे मुनिब, हे मोर दाता, हे मो फस्टर फादर, आस तैयार हुआ कहीं आगू आगू अनेक बाट जीवार अच्छी, आमको राति हो कहीं आम गंतव्यस्थल निहाती पहुँचापी पड़ो। टू आस्क इफ देयर इज सो मिस्टेक, बोधे किसी भूल हो जाए कि कहीं मो फस्टर फादर ये रहीगले, कहीं मो फस्टर फादर आगू को जाऊना, ये अनेक चिंता भितर ये निजक हजई देते किए ना घोड़ा जनक। The only the other sound of swift if easy wind to down effect means the easy wind अर्थ हूँ कौन कौन ना easily flowing the wind, जिते से ब्रिज पवनटे जिते मृदु भरा पवनटे जिते बही बही जाए, मीन्स जंगल निकटरे छिड़ा होते आपण मैंने भी पिले बुझी जंगल पाखे छिड़ा होते जंगल पाखे जो आउ गोटे ह्रदटे थी नदी थी झरनाटे थी वाह से जो समय कथा बा से जो अनुभूति जहाँकि केवल मुझे कहीपरि, मीन्स मो पार्टी भाषा ना बा हाथ में कलम काली ना लिखापी से अनुभूति से केवल कौन करा जाए ना फिलिंग्स करा जाए, मीन्स मन भीतर केवल ताकू केवल भाव्य छड़ा बा फिलिंग्स ताकू वर्णना करवा असंभव, तेणु कवि बा किमिति वर्णना करें, कवि किंतु कहते कहीं कौन कहते ना से जो पवनटीए जो मृदु भरा पवनटीए एवं कौन कहूँ ना जो डरी फ्लेक मीन द पीसेस ऑफ स्नो दैट व्हिच आर सॉफ्ट मीन्स डाउन टू आर्स जो आकाशरू से तुषार बिंदु टिके जमी आम कह पर सदृश मीन सफ्ट बहुत हालुका एवं नरम जो से बरफ खंड गुड़िक तलक तलक खसुची एवं संध्या समय कथा मृदु पवन ता सहित बहुची से कवि बा मन केमिति स्थिर हम, कवि तो निश्चित कहीं सी तो थिले लवर ऑफ नेचर, से तो प्रकृति को भल पाउले से बा केमिति छाड़ी चली जाए कहीं जदिओ अनेक दूर अच्छी तथापि ये प्रकृति भरा ये सौंदर्य भरा ये सराउंडिंग को से छाड़ी जावाई केवे भी इच्छा करना बा इच्छा करूना। द woods are lovely dark and deep but I have promised to keep and miles to go before I sleep and miles to go before I sleep। the woods lovely dark and deep means जो जंगलटी संपूर्ण भाव कौन थिला ना only the poet by the woods had honor and house are not मीन्स सेठारे कवि केवल रोहुले मीन्स कवि को बासस्थान नथिला जदिओ तथापि से सेठी रही जाइथिले काहेकि ना तांको जो भल पाइबा जो जंगल प्रति भल पाइबा तांको कोन बांधी रखिथिला मीन्स तांको आकृष्ट करथिला तांको स्नेह देइथिला बा तांको तार मनर जो कहिबा शांति पीस ऑफ माइंड आनिथिला जोथि पई कवि बाध्य होई रही जाइथिले जदिओ बट आई हैव प्रॉमिस टू कीप किंतु मोर अनेक ड्यूटी अच्छे सर्टेन ड्यूटीज हैव टू प्रॉमिस टू सर्टेन ड्यूटीज मीन अनेक मोर कार्य अच्छी अनेक मोर कर्तव्य अच्छे कहीं एंड माइस्ट टू गो बिफोर आई स्लीप मो शोवा पूर्वर रात होगा पूर्वर मत अनेक बाट जावाई पड़ो कि से पर्यटन शोबी ना कहीं मुझे मो गंतव्य स्थान में पहुँची ना मीन्स मुझे मोर मो जगह पहुँचने से पर्यटन स्थिर हेबी ना तथापि कवि कहते एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप मो शोवा पूर्वर मत अनेक माइल अनेक बाट जावाई पड़ो ना कहीं पिले बुझुच ना येस मुझे से प्रिय सर पप्पू सर जदि मो पढ़ाटी आपको भल लगु थाए जदि मो पढ़ा आपको हृदय को स्पर्श कर दयाकोरी मोर जो पप्पू सर बीएस ओडिशा को प्लीज लाइक शेयर कमेंट करें भूलिए ना आ शुणु जदि आप कौन डाउट रोचे बा जदि मोर पढ़े जब किसी आपन को हटके हटके लगुच मोर कमेंट बॉक्स कमेंट करूँ मुझे कमेंटर समाधान नहीं कर आसबि से विदाई दिंतु जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ।